Þetta kemur Ólafur Sigurrefur Óli, til hamingju með þetta En erfitt var þetta Takk hérlega, já, mjög erfitt, eins og við vissum Þetta leikinn við Breiðablik alltaf erfiður og skemmtilegir Þannig að hérna, en við erum mjög ánægð með niðurstöðuna Þetta leikur byrjaði svona að menn voru svona þreifað vel fyrir sig bara í fyrstu 20 mínútur Já, þetta þannig leikur, ég menn byggaleikur og þú ferð ekki alveg á, hérna, með útsölu og allt saman í byrjun Þú vilt aðeins þreifa og sjá hvernig menn að spila og hvað ætla að gera og hvernig stemmingin Og hérna, það gekk ágætlega en fengum þetta marka okkur hotnunni sem var ekki mjög sátt með En, hérna, en eftir það var ég bara mjög glaður Þið voru kannski, það voru fleiri færi sem Brygga voru að skapa sér og en nýtt ekki, en þið heldur betur nýttuð ykkar, marki hjá henni hörpu. Já, já, við, hérna, það kannski var ekki beint færi markinu hörpu, hún átti bara frábært skotinn á velli og við vitum bara hvernig hún er klassa markaskorari, en liði allt bara vann vel og ég bara ánægði með allt liðið okkar og þó þær hafa fengið einhver hálffæri þá Þá skipti það ekki máli í dag, við kláruðum það og þetta eitt leikur í byggarnum og við erum bara mjög glöð. Ólafur, þessi klassíska byggar fréttamannsspurning, hverju viltu í næsta umferð? Ég veit ekki eins og hverju komin áfram þannig að ég get ekki svarað því en hérna, við skulum bara sjá, við bara njóta þessa og hérna sjáum bara hvað gerist. Ég bjóst við svarið bara heimaleika en allt í lagi, Óli, takk fyrir. Nei, nei, heimaleika skiptir það, það vilja allir fá lið og neðri deild eða eitthvað sem er á að vera fyrirfram slakara. En við bara tökum því sem að kemur, við ráðum engum þetta og við verðum bara að taka, við erum búin að spila Breiðablik núna og ég vænti þess að fá stellið aftur, þannig að það bara þannig. Það vel ein, hún best, en þú þarft líka að fara alla lið. Það bara þannig í byggarnum og þá þetta skemmtilega, fá hann líka hörku leikjum því. Óli, takk fyrir og gangið vel. Takk fyrir.